Allah'a çok şükür canına ilişmediler kardeş. Yiğit olmaya da çoktan ölmüştüm beyim. Hepsini bilirim. Halime Sultan'a yakışır bir kardeş olduğunu ispatladı. Eyvallah. Aklım gitti kardeş. Öldün sandım. Ya daha kardeş buna bir şey olur mu? Kaç kez öldürmeye çalıştılar da beceremediler. Evelallah. Ya kardeş nasıl yardı şamanın kafayı karpuz gibi? Kardeşim benim.